Preparados para despegar. Fueron días de preocupaciones y horas perdidas luchando contra la ansiedad. Y sentado a los mandos de mi cápsula interestelar, puro nervio, taquicardia y mala onda. El sudor empaña mi visor de cristal. Me pareció notar algún crujido. Control me dice que puedo estar tranquilo. Es normal que se escuchen tantos ruidos. Despedidme. La situación no mejora cuando escucho a mi otra mitad. A mi derecha, Dimitri, moviendo la boca en su idioma. No le entiendo nada al hablar. Salimos disparadas, inminente fatalidad. Esta nave, urna funeraria volante, es ahora mi supuesto dulce hogar. Y cuando pienso que todo está perdido, miro con la escotilla al infinito. El universo hablándome al oído. Cojo los mandos y cambio de rumbo y salgo de la órbita oscura y espanto. Los malos augurios y el vaso ya está medio lleno y vuelo alto el hiperespacio. Planetas de mares helados, veranos de soles blancos. ¡Buenas noches, Antipetri! Y alrededores. Flotando nada puede tocarnos. Inquebrantables piedras preciosas en el espacio. Y aunque el peligro siga acechando, nos concentramos en la de luz. Flotando nada puede tocarnos. Inquebrantables piedras preciosas en el espacio. Y aunque el peligro siga acechando, nos concentramos en la belleza de los contrarios. Flotando nada puede tocarnos. Inquebrantables piedras preciosas en el espacio. Y aunque el peligro siga acechando, nos concentramos en la belleza de los contrarios. Cambio de rumbo y salgo de la órbita oscura y espanto. Los malos augurios y el vaso ya está medio lleno y vuelo como planetas de mares helados, veranos de soles blancos. De vista voy flotando y cambio de rumbo y salgo de la órbita oscura y espanto. Los malos augurios y el vaso ya está medio lleno y vuelo alto el hiperespacio. Planetas de mares helados, veranos de soles blancos. He visto a Bowie flotando.